إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Insyaallah kita lanjutkan dengan bacaan hizib Daur Al-A'la. Kalau ada yang bersama kita pada pagi hari ini dan juga pada tiap pagi kita berzikir membaca hizib Daur Al-A'la, di antara daripada khasiat hizib Daur Al-A'la ini adalah untuk mudah melahirkan. Jadi arti mudah melahirkan itu juga dengan arti yang kalau pada waktu songsang, ada orang-orang yang songsang sudah di scan macam tu diinformasikan oleh pakar spesialis atau juga oleh bidan, maka alhamdulillah berkat dengan bacaan-bacaan yang terkumpul di dalam hizib Dauril A'la, yang kalau perasaan hampir tiap alinea, tiap doa, tiap munajat diakhiri dengan Allah bihablillah min ayatillah biidnillah illa billah min azabillah min ba'dillah min dunillah, semuanya seperti itu, semuanya Allah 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 Allah. Jadi selain daripada mampu untuk menangkal sihir, penjagaan, pemeliharaan dan perlindungan daripada gangguan manusia, jin dan syaitan, dia juga pada masa yang sama asbab mahabbah, asbab kemuliaan, penjagaan, walrih al-ahmar, penjagaan juga daripada stroke, keselamatan baik musafir pada waktu kita keselamatan pada masa kita musafir, udara, laut dan juga dengan daratan, aman daripada gangguan-gangguan yang mengganggu, dan juga pada masa yang sama untuk murah rezeki, untuk mendapatkan rezeki yang melimpah ruah dan akan lenyap, terelak daripada kemiskinan. Tapi ini ada satu khasiat khas atau cara khusus, dibaca pada tiap hari selepas kita membaca surah Waqiah setelah asar. 3 dibaca setelah asar selepas kita membaca surah Waqiah, tapi tiap hari itu kalau sasarannya adalah agar kita murah rezeki, agar kita mendapatkan rezeki yang melimpah ruah daripada Allah Subhanahu wa taala. Membacanya selepas salat subuh, kita akan melihat al-ajaib, bermacam-macam keanehan, yang diantaranya mahabbah daripada orang ramai, yang diantaranya penghormatan dan penghargaan, yang diantaranya itu adalah kesan dan pengaruh ucapan yang kita ucapkan akan terpupuk, akan wujud dalam kehidupannya mahabbah orang ramai, kasih sayang orang banyak kepadanya, sebab ini merupakan sir di antara daripada asrar, di antara daripada rahasia-rahasia Allah, daripada tiap alinea doa dan munajat diakhiri dengan rangkaian ayat daripada Al-Quranul Karim. InsyaAllah kita baca bersama dan nanti kita sambung dengan hizib Al-Biqayah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum bika tahassantu fahmini bihimayati kifayati wiqayati haqiqati burhani irjamani. Bismillah. Wadkhilni ya awwalu ya akhiru maknuna ghaibi sirri dairati kanzi man sya'allahu la quwata illa billah. واصبر علي يا حليم يا ستار كنف ستر حجاب صيانة النجاة واعتصموا بعبد الله وابني يا محيط يا قادر علي سلام إحاطة مجلس ردك إذ عظمة ذلك خير ذلك من آيات الله
وأعذني يا رقيب يا مجيب واحرسني في نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي ودادي بكلاتي عادتي غاثتي وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وقني يا مانع يا دافع بحق أسمائك وآياتك وكلماتك شر الشيطان والسلطان فإن ظالم أو جبار بغى علي خذل غاشية من عذاب الله ونجني يا مذل يا منتقم من عبيدك الظلمة الباغين علي وعوانهم فإن هم لي أحد منهم بسوء خذله الله ختم على سمعي وقلبي وجعل على بصري غشاوة فمن يهدي من بعد الله واكفني يا قابض يا قهر وخدعة مكر ودتهم أني مذموم مذءوم مدحور بتخسير تغيير تدبير فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وذقني يا سبو يا قدوس لذة مناجاتي أقبل ولا تخاف إنك من الآمنين في كنف الله وذقهم يا ضار يا مميت نكال وبال زوال فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله وأمني يا سلام يا مؤمن صالة جولة دولة الأعداء بغاية بداية آية لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله وتوجني يا عظيم يا معز بتاج مآبة كبرياء جلال سلطان ملكوت عز عظمة ولا يحزنك قولهم إن العزة لله والبسني يا جليل يا كبير خلعة جلال جمال كمال إقبال فلما رأيناه أكبرنا وقطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله والك يا عزيز يا ودود علي محبة منك تنقاد وتخضع لي بها قلوب عبادك بالمحبة والمعزة والمودة من تعطيب تأليف يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله واغفر علي يا باطن أسرار أنوار يحبهم يحبون أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ووجه اللهم يا صمد يا نور بصفاء الجمال أنس إشراقي فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله جميلني يا جميل يا بني السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام بالفصاحة والبراءة والبلاغة واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برافة رحمة رقة ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله وقلدني يا شديد البطش يا جبار بسيف الهيبة والشدة والقوة والمنع من بأس جبروت عزة وما نصر إلا من عند الله وأدم علي يا باسط يا فتاه بهجة مسرة ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري بلطائف عواطف ألم نشرح لك صدرا وبأشائر بشائر يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله وأنزل اللهم يا لطيف يا رؤوف بقلب الإيمان والإطمئنان والسكينة والوقار ليكون من الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وافرغ علي يا صبور يا شكور صبر الذين تدروا بثبات يقين تمكين كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله واحفظني يا حفيظ يا وكيل من بين يدي ومن خلفي عن يمين وعن شمال ومن فوق ومن تحتي بوجود شهود جنود لهم معقبات من بين يدي ومن خلفي يحفظونه من أمر الله وثبت اللهم يا قائم يا دائم قدمي كما ثبت القائم وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله وانصرني يا نعم المولى ويا نعم النصر على أعداء نصر الذي قيل له تتخذونه هزوا قال أعوذ بالله وإذني يا طالب يا غالب بتأييد بك محمد صلى الله عليه وسلم المؤيد بتعزيز التوكيل إن أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله واكفني يا كافي الأسرى ويا شافي الأدواء بعوائد فوائد لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله ونن علي وأبي يا رزاق بحصول وصول قبول تيسير تدبير تسخير كل واشتبه من رزق الله والزمني واحد يحد كلمة التقوى كما ألزمت حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم حيث قلت فاعلم أنه لا إله إلا الله وتولني يا ولي عالم بالولاية والرعاية والإناية والرعاية والسلامة مزيد إراد إسعاد إمداد ذلك خير ذلك من فضل الله واكرمني يا غني يا كريم السعادة والسعادة والكرامة والمغفرة كما أكرمت الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله وتب علي يا تواب يا حليم توبة نصوحا ليكون من الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا الذنوب ومن يغفر الذنوب إلا الله واختم لي يا رحمن يا رحيم بحسن خاتمة الناجين والراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله واسكنني يا سميع يا عليم يا قريب جنة عدن وإدنا للمتقين الذين دعوا فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله تريليون يا الله يا الله يا الله يا الله
يا نافع يا نافع يا نافع يا نافع يا نافع يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا جبار يا جبار يا جبار يا جبار يا قهار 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 مقهورين يا متين يا قوي يا متين يا قوي يا متين يا قوي يا متين نسألك بتريليون تريليون تريليون حرمة هذه الأسماء والآيات والكلمات سلطانا نصيرا أينما كنا سلطانا نصيرا عند الشدة سلطانا نصيرا إن الظلم والاستبداد سلطانا نصيرا ورزقا كثيرا ورزقا وفيرا ومالا كثيرا ومالا وفيرا وقلبا قريرا وعلما غزيرا وعلما غزيرا وعلما غزيرا وعملا بريرا وقبرا منيرا وحسابا يسيرا وملكا في الفردوس كبيرا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Doa Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Bismillah wa billah, bismillah khairil asma, bismillahi rabbil ardi was sama, bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama, bismillahi iftatah wa billahi khatam wa bihi aman, bismillahi asbahtu 'ala Allah wa 'ala Allah tawakkal, bismillah ala qalbi wa nafsi, bismillah ala aqli wa dini, bismillah ala ahli wa mali, bismillah ala ma atani rabbi, bismillah asy-syafi, bismillah al-mu'afi, bismillah al-wafi, bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama was samiul alim. Huwa Allah Allahu rabbi la usyriku bihi syai'a. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa azza wa jalla mimma khafu ahdar. Allahu akbar wa azza wa jalla mimma khafu ahdar. Allahu akbar wa azza wa jalla akbar mimma khafu ahdar. As'aluka Allahumma bi khairika min khairika alladhi la yuti ghairuk azza jaruk wa jalla sana'u wa la ilaha ghairuk. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli sultan wa min syarri kulli sultan wa min syarri kulli sultan wa min syarri kulli dhi syaitanin marid wa min syarri kulli jabbarin anid wa min syarri kulli qada'is wa min syarri kulli dabbatin anta akhirun bi nasiyati inna rabbi ala siratin mustaqim wa anta ala kulli syai'in hafid inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitaba wa yatawalla as-salihin. Allahumma inna astajiruka wa ahtajibu bika min kulli su'in min kulli syai'in khalaqta wa ahtarisu bika min jami' khalqik wa kulli ma jarata wa barata wa ahtarisu bika min wa fawidu amri ilaik. Uqaddimu baina yadayya fi yawmi hada wa laylati adi wa sa'ati adi wa syahri ada wa tiwala umri wa sakanati wa hayati. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An amami. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Min fawqi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An yamini. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An shimali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa azizul hakim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna minasy syahidin fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bi anfi a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما والعلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا لا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا تولوا فلم قالوا وما لنا لا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد عليم قدير على ما يريد وعلى ما نريد. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلوا الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. قويا لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين قوي لا يحتاج إلى معين. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله وأشد خشية قالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لو أخرت إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا قهار لمن طغى وعصى داخليا وخارجيا قهار لمن طغى وعصى لمن أضر والشق على الناس قهار لمن طغى وعصى لمن حارب الله ورسوله وعباده المؤمنين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قدوس يهدي من يشاء قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم من تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى قيوم يرزق من يشاء القوة والغنى. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان اللهم بألف ألف ألف عز عظمة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وبألف ألف ألف جمال وجلال الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم وبألف ألف كمال وسناء وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فنجيناه من الغم ونجيناه فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وبألف ألف بهاء وأسرار وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثله معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وبألف ألف هيبة ولطائف أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب وبألف ألف ألف سمو وحقائق والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا ذنوبهم وما يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاء مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين وبألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اجعلنا ومن شملته عنايتنا ومن تعلق بنا ومن أحبنا وأكرمنا والمسلمين والحرمين الشريفين والمسجد الأقصى ومساجدنا ومجامعنا ومعاهدنا ومدارسنا وروادها وعمارها وزوارها والقائمين عليها جميعا دائما صربة في عين عناية وفي سر رعاية وحفظ وقايته وفي حفظك الحصين وكنفك المتين عدد خلقك ورضا نفسك وزيادة عرشك وبداد كلماتك الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله عز وجل أكبر نقول على دياننا وعلى أنفسنا وعلى أهلنا وعلى أولادنا وعلى أموالنا وعلى أصحابنا وعلى مساجدنا وجامعنا وعلى معاهدنا ومدارسنا وعلى روادها وعمارها وزوارها والقائمين عليها ألف ألف بسم الله الرحمن الرحيم وبألف ألف ألف حسبنا الله ونعم الوكيل وألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونقدم بين أيدينا وأيديهم وعن أيمان وأيمان وعن شمال وشمال ومن فوق ومن فوق ومن تحت ومن تحتهم ومن أمامنا ومن أمامهم ومن خلفنا ومن خلفهم ألف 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وألف ألف فالله خير حافظا وأرحم الراحمين وألف ألف ألف والله من ورائي محيط بل والقرآن مجيد في لوح محفوظ وألف ألف ألف أقبل ولا تخف إنك من الآمنين شاءت الوجوه وجوه الكفرة والفجرة شاءت الوجوه وجوه الظلمة والفسقة شاءت الوجوه جنوده شاءت الوجوه وجوه الشيوعية والملحدة شاءت الوجوه وجوه الشيوعية والملحدة وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله يد الله فوق أيديهم وحجاب الله على أبصارهم وشام الله ترميم اللهم عمي عنا وعنا أبصار الأشرار وظلمت فجار وكف عنا وعنا ألسنة ومغلول أيديهم وارجلهم فاضبط على قلوبهم وجبل الدماء في عروقهم واجعل بيننا وبينهم سدا من نور عظمتك وحجابا من قوتك وجنودا من ملائكتك الله بحق تلك الآيات والكلمات والدعوات قنا شر الأشرار وكيد الفجار وكل ما أنت خالقه من الأقدار اللهم يا من نعمه لا تحصى ويا من أمره لا يحصى ويا من فلق البحر لموسى بالعصا ويا نسألك بمن سبح بك بالعصا وبالقرآن العظيم عرفا أن تجعل تلك الآيات والكلمات والدعوات حبسا حابسا وظهرا طامسا ونارا محرقة ب70 ألف من الملائكة حارسا اللهم من أرادنا وأراد بسوء أو مكروه
أو خديعة أو مكر فحرق صدره وحط مكره واردد كيده في نحر واجعل تدبيره تدميره يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم بك تحصنا فأعمنا بعمايتك وكاتك كفايتك وقيادتك حقيقتك برهان عز أمان بسم الله. وأدخلني يا أول يا أول بسم الله ويا ذا الجلال والإكرام أصبر علينا وعليا يا رحيم يا ستار كنفستي جاب صيانة نجاة وأنتصب بحبل الله. ويا حنان ويا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام ابن يا محيط يا قادر علي وعلى سورة مانحة مجلس رادك عز عظمة ذلك خير ذلك من آيات الله ويا ودود ويا قهار ويا دافع يا نافع يا دافع يا مانع قنا وإياه شر الشيطان والسلطان بين ظالم وجبار بغى علينا أو عليها خدر وغاشية من عذاب الله. ويا قوي يا متين ويا مذل يا منتقم يا نجنا من عبيدك الظلمة الباغين علينا وعليها فإن أملنا ولا أحد بسوء خذله الله أهلكه الله قصمه الله وختم على سمعه وقلبه وجعل بصره غشاوة وجعل على بصره غشاوة فما يهدي بعد الله وبحول الله لا يقدر علينا وبقوته لا يسع إلينا وبحول الله لا يقدر علينا وبقوته لا يسع إلينا بحول الله لا يقدر علينا وبقوته لا يسع إلينا. فسيكفيكهم الله والسلام عليهم فسيكفيكهم الله والسلام عليهم فسيكفيكهم الله والسلام عليهم صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين. Allah, hari Jumat ini pahalanya besar, harinya agung dan mulia, amalan pun juga menjadi agung dan mulia, tapi setannya juga besar, godaannya juga besar, ngantuknya juga besar. Tadi itu baca 4 macam tersambung dengan hizib Daurul A'la. Kenapa? Nah, itulah karena mata sedikit mengantuk. Kalau seandainya ambil handphone, tengok WhatsApp atau Facebook dengan paparannya, hilang ngantuk. Itu setan buat dengan kita agar bagaimana dengan kita kehilangan khasyah dalam salat, kehilangan khasyah dalam berzikir, dan senantiasa selalu saja menggoda kita. Jadi kita selalu tertanya-tanya, selalu pertanyaan-pertanyaan yang kerap kali ditanyakan oleh sahabat-sahabat kita. Bagaimana tidak boleh istiqamah dalam beribadah? Bagaimana agar kita boleh istiqamah dalam melaksanakan ubudiyah kepada Allah Jalla Jalaluh? Ternyata dengan jawabannya, karena mengingat jiwa raga manusia ini, dia selalunya akan mudah terbawa-bawa, termotivasi hati kita ini dengan orang lain, dengan suasana, situasi, dan keadaan. Kalau pada waktu masing-masing dengan bisikan nafsu dan juga dengan setan yang menggoda, pasti kita akan tumbang. Kecuali kalau pada waktu kita memiliki keimanan dan keyakinan yang kuat. Tapi pada saat tenaga kita kumpulkan, kita berkumpul di satu majelis dalam satu amalan dan satu bacaan, ya, kalau seandainya kita kurang khusyuk pun, paling tidak dengan kita boleh menumpang bacaan sampai habis dan juga sampai selesai. Beda kalau pada waktu kita sendirian, dada bisikannya kuat, kan sudah alim, dah ada ilmu, dah ngaji, dah tamaku, dah belajar, udah paham, tak mestilah kumpul-kumpul di masjid, di surau, tak mestilah beramai-ramai dalam bacaan dan juga dengan amalan. Di rumah pun awak boleh buat, tidak mesti harus di masjid. Bahkan kalau pada melaksanakan sembahyang sunat, awabin, rawatib, ba'diyah, qabliyah, itu lebih afdal di rumah daripada kita di masjid. Begitu dengan bisikannya, bawa aja ke rumah. Ya Allah, susahnya. Kadang-kadang sampai ke rumah udah terpaling dengan TV, terpaling dengan urusan anak, terpaling dengan dapur, terpaling dengan makanan, terpaling pikirannya, terpaling usaha dan juga dengan upayanya kepada urusan rumah tangga.
Padahal tadi dengan kita pada waktu kita di Mesir, kita dibisikin sama syaitan bahwa ke rumah saja afdal. Jangan terlalu yakin, jangan terlalu percaya. Afdal kalau pada waktu kita laksanakan secara sir, tawajuh, tak payah. Sebab kalau di khalayak orang ramai nanti kita riak, nanti kita ujub. Itu bisikannya. Kalau di rumah kamu ikhlas, sampai ke rumah bukan pasal ikhlas yang jadinya, bukan pasal ikhlas atau ikhlas yang kita dapatkan. Yang kita dapatkan ngantuk, tidur, lengah dan lain-lain, tumbang. Makanya kawan-kawan di tafakuh, di i'dad, di tahfiz sangat membantu, dan jangan sampai terbawa-bawa dengan bisikan nafsu. Masa antara maghrib dengan isya itu biasa kita hidupkan dengan amalan, di antaranya baca surah Waqiah dengan tabarak. Waqiahnya hafal, tabaraknya hafal. Adalah kita cabut daripada masjid, daripada surah, daripada musala, balik ke rumah atau balik ke asrama. Nanti kita baca di asrama saja. Bersendirian kan tentu lebih khusyuk. Sampai aja tak terbaca. Bismillahirrahmanirrahim. Babu al-qardi, bab yang menyatakan tentang qiraat. Kita akan bersama Al-Imam Al-Hafiz Al-Qazwini, Al-Imam Ibn Majah rahimahullah ta'ala. Dalam kitab Sunan Ibn Majah meriwayatkan hadis melalui guru beliau Muhammad bin Khalaf Al-Asqalani rahimahullah wa rahimah Al-Imam Al-Hafidh Ibn Majah wa ada alaina wa alal muslimin min barakati wa min barakati masyayikhihi min barakati masyayikhina wa min barakatikum. Kalau kalian kita juga ada berkat. Wa min barakat al-awliya al-aqtab wa nujaba ila yaumiddin. Ja'al barakatahum, ja'al barakatihim wa hasanatihim wa fuyudatihim wa nafahatihim sariyatan bina wa bi ahbabina wa auladina min ba'dina. Mudah-mudahan sir dan rahasia daripada as-salihin itu akan menjelma dalam kehidupan kita, sehingga dengan jelmaan daripada sir as-salihin, nafhat dan fuyudat, Allah berikan suatu kekuatan kepada kita di mana saja kita berada. Babul qard, bab yang menyatakan tentang pinjaman. Qard, al-qardu sama dengan as-sulfah, pinjam duit, pinjam sesuatu. Tapi kalau al-qiraat itu memberikan modal kepada seseorang untuk ditunjang untuk dia gunakan dalam bisnisnya, hasil ikut perjanjian. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hadatsana Muhammad bin Khalaf Al-Asqalani qala hadatsana Ya'la qala hadatsana Sulaiman bin Yasir an Qais bin Rumi qala kana Sulaiman ibnu Udunan. Sesungguhnya Sulaiman anak kepada Udunan, anak orang yang punya dua daun telinga. Tak tahulah apa sebab-sebabnya. Ini kita kena rujuk dulu Kutubir Rijal. Kenapa nama orang tua Sayyidina Sulaiman itu adalah Udunan? Udunan, dua telinga. Apakah dua telinga, daun telinganya ketara lebar, dua telinga yang besar? Itu kita tidak dapat memastikannya. Yukridu kana Sulaiman Udunan yukridu al-qamata al-padirhamin ila ata'ih, memberikan pinjaman kepada Alqamah. Sulaiman memberikan pinjaman kepada Alqamah sampai pada masa beliau menerima ata, artinya tunjangan daripada Baitul Mal. Ya macam seperti kita lah, macam seperti kita pinjam duit, nanti kita bayar masa kita dapat gaji. Lama mana? Ya insyaAllah lah awal bulan. Masa saya terima gaji, insyaAllah saya akan lunasi, saya akan jelaskan hutang piutangku. Yang ini diberikan pinjaman 1.000 dirham sama dengan 30.000 ringgit atau lebih. Sama dengan 30.000 ringgit atau lebih. Akan dibayar ila atahi pada masa beliau mendapatkan duit daripada Baitul Mal. Falamma kharaja ata'uhu taqadaha minhu washtadda alaihi faqadahu.
Falamma kharaja Ata'hu, setelah Ata' Imam Alqamah itu keluar, taqadaha, maka Sulaiman pun minta dibayar, minta dilunasi utang piutangnya daripada gaji itu. Washtadda alaihi, bukan hanya taqadha, tapi juga menerimanya agak sedikit agresif. Fakalah anak Alqamah ghadiba, karena si Salman tadi itu menerimanya nampak kelihatan kasar, ishtadda alaihi, nampak bersangatan dalam menerima pinjaman yang diambil, maka Imam Alqamah pun marah. Pamakasa asyuran, dah selesai dah. Jadi Imam Alqamah sudah mengembalikan utang piutang beliau kepada Sulaiman bin Uzunan. Dan selepas itu berlangsunglah dalam beberapa bulan kemudian, summa atahu, kemudian Sayyidina Alqamah kembali datang menemui Sayyidina Salman. Faqal aqridni al-dirhamin ila Ata'i. Jadi Sayyidina Alqamah datang lagi menjumpai Salman dan seraya berkata, pinjamin aku 1000 dirham lagi sampai masa aku menerima pemberianku. Jadi kata Salman, na'am wa karamatan ya Umma Utbah. Na'am wa karamatan, ya dengan penuh penghormatan, ya nggih dengan penuh penghargaan. Khair ya Umma Utbah. Kata siapa? Kata Salman. Salman memanggil istri beliau yang dikenal dengan sebutan Umma Utbah, berarti anak beliau yang paling tuaan barangkali, sehingga dengan beliau memanggil istri beliau itu dengan sebutan Umma Utbah, maknya Utbah. Halumi tilkal kharita al-maktumah, coba tolong bawa kemari uncang yang tertutup tu. Halumi tilkal kharita, coba bawa ke sini al-kharita, uncang yang tertutup tu. Allati indaki, yang ada di sisimu. Ini ada dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, bahwasanya Sayyidina Salman ini untuk urusan keuangan duit diserahkan sama bini, diserahkan sama istri. Allah, saya duduk bersila, rasa sedikit letih. Jadi Ummu Utbah, ya bang, ya Pak Ci, ya sayang, ya Umma Utbah, nggih, ada apa ayahnya Utbah? Coba tolong bagikan kepada saya uang yang ada di dalam uncang yang tertutup tuh, yang ada di sisimu. Jadi yang ada di sisimu, ihtimal yang pertama, Ummu Utbah yang simpankan duit. Duit ada di sisi Ummu Utbah. Yang ada di sisimu, macam seperti kita, ambilkanlah, tolong ambilkan duit yang ada di bilik itu. Bilik mana? Bilik kamu tidur itulah, di kamar yang sebelah kiri. Nah, biasa. Jadi ya ima, duit itu adanya dekat dengan Ummu Utbah atau Ummu Utbah yang simpankan duit. Jadi memanglah tidak ada larangan dengan kita memberikan duit gaji kita, tunjangan kita kepada istri. Tapi kadang-kadang ada dengan sebahagian duit itu lebih mudah keluarnya daripada naik. Lebih mudah kadang-kadang dengan seseorang untuk menerima daripada mengeluarkan. Pada saat duit daripada kita kepada istri dengan begitu mudahnya meluncur ke tangan istri dan disimpankan. Tapi pada masa kita nak balik, ada keperluan, Allah, kadang-kadang susahnya keluarnya bisyikil ampus, susah dulu. Abang nak beli apa? Ya adalah nak belanja lah. Nak belanja apa? Minta banyak amat, banyak sangat. Memangnya nak beli apa sampai nak minta 200-an? Kita bagi 3.000, kita tidak berkira. Pada waktu kita nak minta 300, ada dalam 31 pertanyaannya. Nak duit kenapa? Ada apa? Kenapa banyak? Duit yang seorang itu dah habis ke? Apa keperluan yang diperlukan? Mendesak sangat kah? Tak boleh ditangguh kah? Oh, macam-macam pertanyaan.
Nah, jadi pada kita keluarnya nyaman, tidak ada itu ini. Tapi pada masa kita nak ambil balik, pada waktu kita ada keperluan, kadang-kadang susah seperti itu. Ada juga tujuan dengan kita bagikan duit itu kepada bini supaya kita ini tidak boros. Jadi ada jenis perempuan yang hemat, yang suka berjimat-jimat, dan kita tahu dia punya karakter seperti itu. Kalau duit kita pegang, ini bukan jenis orang yang merokok, nggak merokok. Ya alhamdulillah jauh daripada asap rokok, daripada asap nikotin, daripada asap tembakau, dari sejumlah sekian jenis tanaman, rumput-rumputan yang dengan seumpama tikus, semut, serangga, hasyarat, binatang yang melata itu semuanya tak lalu memakan daun tembakau. Dan tembakau itu selalu utuh saja. Hama atau juga dengan hasyarat tak mau makan dengan tembakau. Dikatakan khinzir pun kalau pada saat dia lapar bagikan saja daun tembakau, dia tidak memakannya. Ternyata itu yang dikonsumsi, itu yang bisa oleh manusia. Kalau bahasa kedokteran, bahasa medikal, bahasa medis, tiap satu batang rokok itu akan mengurangkan 14 second, 14 detik daripada usia seseorang. Nah, jadi kita bukan jenis orang yang merokok, jenis yang ngopi, duduk kedai pagi, petang, malam. Bukan, alhamdulillah. Tapi kita jenis orang yang mudah keluar duit. Kalau ada duit, kadang-kadang kita tak berkira. Tengok cantik, beli. Tengok cantik, ambil. Ada orang minta, kasih. Masya Allah, tabarakallah. Serba banyak duit ada di poket kita, itu yang kita keluarkan. Nah, jadi orang yang macam tu, yang mudah keluar duit, mudah berbelanja. Kadang-kadang ikhwan akhwat kita pada masa di Tanah Abang. Belanja Tanah Abang tu macam seperti kita di Mekah belanja di mall-mall di Mekah. Tu di bawah hotel mewah, Hotel Taibah, Taqwa, Meridian, Red Sea, atau juga dengan hotel apa namanya, nama hotel yang 7 tu, Ramada, Hyatt Hotel, ataupun juga Zamzam Tower. Tuh kalau kita berbelanja di situ, kalau memang kita cadangan nak berbelanja, pastikan kita nak beli apa dulu. Maka agak-agaknya, atau karena kita sudah tahu harga, yang kita nak beli jubah, baltu, abaya, 2 helai, harga 75. Kita dah tengok harganya dalam 75. Udah, beli 2 helai, bawa duit 150, cukup. Turun ke bawah, turun ke kedai yang di Hilton Hotel tadi itu, dah langsung beli 2 helai jubah. Selesai, balik je lagi. Jangan bawa kad kredit, jangan bawa ATM, jangan bawa duit banyak. Kata Nasu, ya bawalah, aku lah ada benda perlu, bawa aja, bukan nak belanja itu ini, 2 aja yang nak dibeli. Ya 2 kan 150, kenapa suruh bawa 1000? Ya akutlah ada benda-benda emergency, ada hal-hal yang tidak diduga, ternyata kita perlu. Itu bisikan Nasu. Kadang-kadang bisikan bini juga macam tu. Akhirnya kita pun bawa duit 2000 real. Turun ke situ. Yang kita cadang nak beli tadi itu tak jadi dibeli. Yang terbeli benda-benda lain. Beli itu, beli ini, hadiah itu, hadiah ini, yang itu, yang ini. Habis 2000 real, sedangkan nak beli 2 jubah yang 150 per helainya tak jadi dibeli. Tuh kalau kita bawa duit banyak. Kalau pada waktu kita bawa duit secukupnya untuk keperluan, insya Allah aman. Macam juga kadang-kadang kita berbelanja di Tanah Abang. Belanja Tanah Abang, tengok cantik, lawa, indah, bagus. Harganya pun juga lumayan murah, relatif murah.
tambah lagi ditawarkan dengan senyuman manis. Boleh, belanjanya Pak Haji, belanjanya Ibu, boleh, ya boleh lah. Das pasti boleh. Kalau tak boleh, bagaimana mereka buka kedai? Yang tak boleh itu kita keluar duit banyak. Nah, itu masalah. Boleh. Silakan Pak Haji berbelanja, silakan berbelanja. Pertama, senyum. Kedua, manis. Yang ketiga, mempesona. Keempat, muda. Akhirnya kata setan, singgah. Kalau tak beli pun, ya setakat tengok. Pada waktu tengok itu, ya Allah, murah nih. Ini di KL 200, situ hanya setakat 180. Di Jakarta, antu juga di Tanah Abang 180.000. Di sini harganya 200 ringgit. 180.000 rupiah baru dalam 55 ringgit. 55 aja di KL 200, Malaysia 200. Jadi kata Nasu, murah sungguh. Beli 3 di sini, baru kita boleh dapat 1 di KL. Di Malaysia baru dapat 1, di sini boleh dapat 3. Beli 3 lah ya. Ini jenis yang buat perbandingan harga. Jenis yang ini jenis penyegaran. Boleh. Ya Allah, kemana-mana boleh. Tapi karena kedai tadi itu adalah kedai kain, kedai baju takwa, pakaian kita sendiri, kita pun singgah. Boleh. Begitu kita lihat, perhatikan, yang itu 150 ya Pak. Yang samping itu agak murahan dikit, sebab bahannya itu Jepang. Bahannya dari Jepang, bahannya Jepun. Kalau yang itu kain tempatan. Dari sudut kualiti kain mungkin lebih kurang, hanya beda jenama saja, itu buatan luar di buatan lokal. Baru kita tunjuk yang itu, dia udah langsung ambil, buka, tunjukkan kepada kita. Dan ini banyak kalarnya Pak. Dia keluarkan lagi ikatannya, keluarkan kalarnya. Dia ada 7 kalar, ada putih, ada merah, ada hitam, ada biru, ada macam-macam. Akhirnya jenis kita bukan jenis orang yang pembelanja, bukan jenis orang yang mudah beli itu dan ini, tapi jenis orang yang penyegan. Karena kita sudah merasa dilayan, merasa diberikan tumpuan, merasa diberikan perhatian. Akhirnya segan kalau kita keluar begitu saja. Kita tawar secara saja, harganya tadi katanya 250, kalau 150 boleh. Udahlah 150 aja lah. Oh, belum boleh Pak. Belum boleh Bang. Harganya masih belum lagi. Masih belum sampai. Kalau nak juga 230 lah, dia tolak 20. Kita tadi itu tawar saja, itu kah? Saja. Isang-isang saja kita menawar, bukan kita nak, tapi tak nyaman kalau kita tidak menawar. Kadang-kadang dia tanya, tawar berapa Pak? Boleh kurang? Tak kata ada 150. Oke lah Pak, 230, 225 lah habisnya. Oke lah, kalau macam tu tak ada rezeki, tak ada nasib. Kita pun siap untuk keluar daripada kedai dia. Pak lebihin dikit Pak, ya udahlah 150 aja. Kita pikir dia takkan bagi, tahu-taunya sebelum kita beranjak melangkahkan kaki kita keluar daripada toko dia, oke lah Pak, ambilnya berapa lah? Ya 1 aja lah, 1. Jadi beli, 150. Masya Allah, tabarakallah. Cantik, alhamdulillah. Sini harganya 200 ringgit. Di sana harganya 150. Beda berapa? Beda banyak. Di situ Bogor harganya hanya setakat dalam 40 ringgit. Di sini harganya 200. Ya alhamdulillah, Masya Allah. Udah 3 lah sekalian. Pak Alung, Pak Su, Pak Tam. Kemudian anak yang sulung tuh, Pak Ati juga. 5 lah, sekali 5. 5 kali 150. 750. Tadi turun nak beli kasut je. Tentunya beli baju. Toh kadang-kadang bini tak yakin kalau duit dipegang sama suami dapat irit dan juga dapat hemat dan jimat.
Ya ima kita yang berperasaan seperti itu, ya ima istri yang punya pengamatan seperti itu. Jadi lebih selamat kalau kita berikan kepada bini. Tapi diberikan kepada bini yang mana satu? Bini yang juga pandai menghemat dan jimat. Kalau bini macam passion kita, sama suka berbelanja, terdapat duit udah tak berkira. Yang mana yang? Tuh. Ini cantik juga yang ini. Dan mati kita cantik lah, tapi harganya pun juga cantik. Telkung. Bawah tingkat yang berapa semuanya telkung. Telkung harganya RM50. Telkung harganya RM150. Khadijah. Telkung Khadijah. Itu adalah pakaian idaman Anda. Kalau Anda pakai, pahalanya akan menjadi berlipat ganda. Bohong, ada. Jadi Asy'allah tabarakallah. Yang itu harganya 150. Kalau itu kalau bapak mau, kalau ibu mau, itu dapat diskon banyak. Tapi harganya 1 juta, maksudnya RM300. Diskon dalam 40%, boleh jadi dalam 600-an ribu. Insyaallah tabarakallah. 600.000 masih dalam 280 ringgitan lagi. Ini aja lah yang itu tuh, yang biru, yang biru, yang samping biru tuh, itu cantik. Kadang-kadang kita bilang cantik itu tak terlalu ikhlas sangat. Kita kata cantik itu bukan tentang cantik kainnya, cantik bordirannya, cantik fashionnya. Maksud kita cantik itu harganya. Abang pilihkan yang mana? Ini tulah tuh lebih bagus. Yang kata kita lebih bagus tuh harganya cuma 300.000. Dibeda ini 600, di 300. Jadi karena itulah kita kata tuh lebih cantik. Nah, udah bang tuh tak lawa bang. Aku nak yang itu juga. Aku nak yang itu juga, yang sakit kepala kadang-kadang. Itu belum lagi yang fashion online. Jadi kita simpulkan saja. Hadis memberikan gambaran, tak ada masalah dengan kita serahkan duit gaji kita, penghasilan kita kepada istri. Dalam beberapa keadaan dia lebih hemat daripada kita. Kemudian yang kedua, lebih aman kalau kita simpan dengan istri ketimbang kalau kita bawa ke sana dan kemari. Yang ketiga, kita serahkan kepada dia. Kenapa? Karena takut kalau duit dengan kita sudah terperangkap dengan tawaran-tawaran. Atau karena kita orang yang boros. Semacam itu elok kita bagikan kepada istri. Tapi kalau istri kita jenis yang pebelanja, suka belanja, beli 300, 600 yang tadi itu, pindah ke kedai sebelah berikutnya, sebelahnya lagi, bawahnya lagi, dapat jenama yang sama, harga hanya setakat 400, beli lagi, murah nih bang, tadi kita beli 600, itulah. Itu pasaran Tanah Abang seperti itu. Nanti dapat kualitas yang bagus, harga yang sama, atau dapat kualitas yang lebih bagus dengan harga yang lebih murah. Khair, ala kulli hal, begitulah ceritanya. Jadi mana Ummu Utbah uncang yang disimpan itu, yang ditutup itu, yang ada di sisimu. Faja'at biha, maka dengan Ummu Utbah pun membawa uncang yang berisi uang darahim. Faqala ama wallahi innaha la darahimuka allati qadaitani. Jadi kata si Sulaiman ibni Udzunan kepada Alqamah, Imam Alqamah, pada saat beliau meminta pinjaman kembali, ini uncang yang awak serahkan tempoh hari kepadaku masih sejak pada beberapa bulan. Nadarahimu, dirham yang kau serahkan kepada aku pada saat kau menunaikan pinjamanmu yang pertama. Maharatu binha dirhaman wahidan. Saya tidak ambil 1 dirham pun daripada duit itu, masih tetap seutuhnya. Qala falillahi abuk ma hamalaka ala ma fa'alta. Lillahi abuk, lillah bagi Allah, abuka bagi Allah, kemuliaan untuk orang tua Anda. Apa yang menyebabkan Anda berbuat semacam itu? Paham maksud redaksi hadis? Abi ada hutang dengan Bayu. Oke? Hutang Abi dengan Bayu itu dalam Rp10.000. Kira-kira setelah beberapa hari kemudian, katakan saja setelah 1 bulan, Abi kembalikan uang yang Rp10.000 tadi kepada Bayu. Duit tadi itu dalam amplop, dibungkus
kemas rapi, cantik, indah dan bagus. Habis serahkan kepada Bayu. Bayu terima. Kira-kira dalam 6 bulan kemudian, Abi peluang lagi, Abi datang lagi kepada Bayu, yuk boleh pinjam duit. Berapa, Bi? Dan 10 ribuan lah, seperti kemarin lah. Ya kan? Ada, masih ada, Bi. InsyaAllah ada. Jadi Bayu terus bilang kepada istrinya yang coba ambilkan duit yang ada di lemari itu, yang ada dalam peti besi itu. Begitu Bayu serahkan uang tadi itu kepada Abi, ternyata itulah dia dengan uang yang Abi serahkan sejak 5 bulan yang lalu. Tak berubah sedikit pun. Sampulnya sama, hitungannya sama, angka duitnya pun juga tidak ada satu pun yang berubah. Abi tertanya-tanya, ada apa Bayu? Takkan duit tidak dibelanjakan? Takkan tetap utuh sampai sekarang? Masih utuh sampai sekarang? Qala ma hamalaka ala ma fa'alta bi? Apa yang membuat Anda berbuat semacam itu dengan aku? Qala ma sami'tu minka. Jadi kata si Sufyan ibnu Udzunan, saya berbuat semacam itu karena hadis yang aku dengar daripada Sufyan. Qala, apa yang Sufyan dengar daripadaku? Aku dengar Sufyan menyebut daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min muslimin." Tidak ada daripada seorang muslim yuqridu musliman qadan, yang memberikan pinjaman kepada muslim lainnya 2 kali berturut-turut, illa kana qasadaqatiha marratan. Tidak ada daripada seorang muslim yang meminjamkan muslim lainnya suatu pinjaman 2 kali berturut-turut, illa kana qasadaqatiha marratan, melainkan pahalanya macam seperti kita mensedekah. Maksudnya bagi pinjaman 2 kali, memberikan pinjaman 2 kali kepada seseorang itu sama dengan pahala kita menyedekahkannya marratan dalam 1 kali. Hadis riwayat daripada Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu ta'ala qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raaitu lailata usriya bi. Tengok tulisannya, mungkin yang ada baris, aku melihat pada malam Isra Mi'raj ala babil jannati maktuban. Aku melihat, sabda Nabi, pada malam Isra Mi'raj terpampang tulisan di pintu surga, maktuban ala babil jannah. Jadi ini menunjukkan tulisan-tulisan di rumah. Kadang-kadang ada ayat kursi, al-mu'awwidzat, qul ya ayyuhal kafirun, qul yang 4, qul ya ayyuhal kafirun, qul wallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu yang menghiasi tembok rumah, itu ternyata juga ada di dalam surga. Jadi di pintu gerbang surga itu ada tulisan, apa tulisannya? As-shadaqatu bi asyri amsalihha. Jadi tidak salah lah. Yang salah tuh kalau pada itu dengan kita letak gambar-gambar yang tidak senonoh di ruang tamu. Gambar perempuan bugil, gambar kewanitaan, kejelitaan daripada wanita, gambar perempuan-perempuan seksi. Macam juga kadang-kadang dengan seorang tak perasan, itu sebagai suatu kesalahan dan kesilapan. Ini dengan Facebook, ya, dalam Facebook. Jadi kadang-kadang dengan kita letak gambar di situ. Tapi itu bukan gambar kita. Gambar daripada binatang film kah, dengan seorang atlet kah, dengan seorang seniman kah, atau juga dengan gambar sesiapa saja. Jadi di situ pertama dia akan mengundang perhatian orang yang ternampak. Cantiknya. Nah, seperti itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ada jenis atau ada macam seperti pemalsuan lah. Seperti pemalsuan. Habis bagaimana kira-kira dengan kawan-kawan yang meletakkan gambar Habib Asy-Syaikh di Facebooknya atau juga dengan gambar para masyayikh? Ya bergantung kepada niat. Jadi bukan berarti kita nak jadi laki-laki kalau perempuan yang punya Facebook atau yang punya gambar. Tidak. Di samping kita juga tidak
wajar atau tidak patut atau tidak mau untuk kita meletakkan gambar kita di sana, sehingga kita ganti dengan gambar karton misalnya. Itu niat yang menentukan. Jadi kalau niat seseorang letak gambar seksi yang walaupun gambar dia akan membuat orang tersalah juga pada waktu melihat gambar berkenaan yang walaupun itu bukan gambar kita, tapi tetap memajangkan, menayangkan gambar perempuan tidak tutup aurat jelas setelah andil dalam satu kesalahan, musyarakah dalam satu dosa, baik itu dengan gambar orang lain yang seksi atau dengan gambar dia sendiri. Tapi kalau dengan gambar sopan, santun, kemas rapi, insya Allah tidak ada masalah. Itu kalau dengan gambar dia sendiri. Jadi macam mana kadang-kadang kita letak gambar Habib Ali, Habib Umar, atau Habib Salim. Atau kalau seandainya sebagai tanda mahabbah, sebagai tanda hormat, sebagai tanda ta'zim, insya Allah Allah akan berikan balasan sesuai dengan niat yang kita niatkan. Depan pintu gerbang surga bertulisan, apa tulisannya? As-sadaqatu, sedekah itu dibalas dengan 10 kali ganda, sementara dengan pinjaman dibalas sampai pada 18 kali lipat. Sedekah lebih banyak. Nah, bukan sedekah, pinjaman lebih banyak. Sedekah 10 kali lipat saja. Bagi kasih uang sedekah, hadiah 10.000, balasannya menjadi kepada 100.000. Balasannya 10 kali lipat. Tapi pada masa yang sama, al-qardu, pinjaman, duit yang kita pinjamkan, balasannya sampai pada 12 kali ganda, 1.000 menjadi pada 18.000. Wal qardu bisamaniyata asyad. Fakultu. Nah, itu yang aneh tanya, jangan tinggal senyap. Apa yang mengundang perhatian kita untuk menambah ilmu, untuk menambah pengalaman, informasi? Tanyakan. Nabi kita tanyakan, kenapa ya Jibril? Ma balul qardi, kenapa pinjaman lebih afdal daripada sedekah? Jadi kata malaikat Jibril alaihissalam, bi anna sa'il, sebab orang yang meminta yas'alu wa indahu. Bab karena orang yang mengemis, orang yang meminta, dia meminta tapi pada masa yang sama dia masih punya atau dia ada punya. Yas'alu sa'ilu wa indahu. Dia mengemis dan meminta tapi dia punya. Fakultu ya Jibril, kenapa jadi macam tu? Lianna sa'il yas'alu wa indahu. Wal mustaqrid, sementara orang yang meminjam, dia tidak meminjam illa min hajatin, kecuali kalau pada waktu dia berhajat. Sebab yang namanya minjam itu tidak semua orang boleh meminjam. Dia perlu tapi segan meminjam. Dia perlu tapi rasa hina dina kalau pada waktu dia minta bantuan atau mengongsikan keadaannya kepada orang lain. Di antara daripada sifat yang bagus, sifat menyembunyikan keadaan hidup. Yang pertama, kenapa kita rahasiakan kehidupan kita? Untuk kita tidak mengadukan makhluk, untuk kita tidak mengadukan keadaan kita kepada Allah, untuk kita tidak mengadukan keadaan kita kepada seseorang, maaf. Kenapa? Dia berhajat, dia perlu, tapi dia tidak mau minta, karena dia tidak mau mengadukan kehendak Allah kepada makhluk yang kerdil semacam dia. Itu yang pertama, agar jangan sampai dengan kita mengeluh kepada makhluk, yang makhluk tidak boleh berbuat apa-apa. Itulah ketentuan takdir dan kehendak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama, segan meminjam, bukan karena tidak perlu. Kemudian yang kedua, kita tidak akan meminjam kecuali kalau pada waktu kita perlu. Kalau sampai dengan kita meminjam juga berarti kita sudah terpaksa. Berarti kita sudah ada desakan yang mendesak kita untuk kita dapatkan pinjaman daripada seseorang. Kalau duit cukup, keperluan cukup, kita tidak akan meminjam kepada sesiapa saja. Dan dain hamun bilailin, pikiran di waktu malam, dan juga memalukan seseorang di waktu siang. Itu kalau kita meminjam.
Jadi yang elok itu seperti apa? Orang yang mempunyai sifat iffah, betul-betul berhajat. Memang tidak cukup keperluan yang dia inginkan dengan kemampuan yang dia miliki. Ramai orang tidak tahu keadaan dia itu macam mana. Itu yang disebutkan di dalam Al-Quran. Aghniya minat ta'fub, yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'fub, dikira oleh orang-orang kaya mereka itu adalah kaya raya. Yahsabuhumul jahilu, dikira oleh orang-orang yang tidak tahu tentang keadaan mereka itu di kalangan orang kaya kena ta'fub, kena iffah, menjaga diri. Masa Habib di Mekah, belajar kita daripada Indonesia, daripada Malaysia, kita dari ASEAN lah, itu sangat-sangat disanjung dan dipuji oleh para masyaikh. Berbanding dengan kawan-kawan kita daripada negeri Yaman atau daripada India, Pakistan, Yaman secara khusus, di mana dengan kita orang ASEAN penampilan kita lebih kemas, lebih rapi, yang walaupun dari sudut kemampuan kita masih kalah. Sebaliknya dengan mereka punya duit. Satu, kena dekat dengan negara mereka. Kemudian yang kedua, mereka negara petrol. Tapi pakaian mereka kadang-kadang lusuh, tidak disetrika, dan pakai pakaian yang murahan. Tampil pun kurang kemas, kurang rapi, kurang cantik. Itu yang Abi perhatikan daripada kawan-kawan Abi daripada Yaman. Pakaian agak kurang kemas, kurang rapi. Kita ASEAN pakaian kemas rapi, tapi duit tak ada. Abi masih ingat dengan kawan-kawan sampai kepada tahap siang dipakai, lepas isya pakaian dibasuh, kira-kira dalam pukul berapa tahajud kering, lepas itu disetrika, pakai balik untuk hari berikutnya. Kemas. Sini, ini yang ada garisnya di sini nih, menyetrikanya tajam. Baju sininya nih pun juga tajam. Jadi kalau orang tengok macam kita seperti orang kaya. Orang jahil menganggap kita orang yang berkemampuan. Itu sifat yang bagus. Yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affuf. Itu namanya sifat iffah. Hanya orang-orang tertentu saja yang mengetahui tentang keadaannya itu seperti apa. Mereka punya prinsip kalau diberi tidak menolak, tapi meminta tidak. Tak meminta yang walaupun pada saat ketika perlu, tidak meminta yang walaupun dalam keadaan terdesak, tidak akan mengetahui tentang keuangan, keadaan hidupnya itu seperti apa, kecuali orang-orang yang dekat. Itu patut untuk kita bantu orang yang punya sifat seperti itu. Kalau sedekah, mungkin saja sedekah itu sampai kepada orang yang tidak perlu. Tapi kalau dengan pinjaman orang tidak akan meminjam kecuali pada waktu dia perlu. Itu jawaban daripada malaikat Jibril. Riwayat daripada Anas ibn Malik, aku bertanya kepada Syekh Anas bin Malik, ar-rajulu minna yuqridu akahu al-mala fayuhdi lahu. Seseorang memberikan pinjaman kepada saudaranya, kemudian saudaranya tadi itu memberikan suatu hadiah kepadanya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau jawab dengan hadis, idza aqrada ahadukum qardan, apabila salah seorang daripada kamu memberikan satu pinjaman, fa'ahdanahu, terus yang kita pinjami tadi itu memberikan hadiah kepada kita, au hamalu ala dabbati, atau dia ajak kita naik atas tunggangannya. Nabi kita bersabda, jangan kau kendai tunggangannya, jangan kau terima pemberiannya, ila ayyakuna jara bainahu wa bainahu qabla dzalik, kecuali kalau pada waktu yang sudah pernah berlaku yang semacam itu sebelum kejadian berkenaan. Nah, maksudnya sekarang ini di sini musim durian, musim rambutan, musim manggis. Tahun ini kata sebagian itu buah-buahan datanya secara serentak. Jadi tidak bergiliran. Soalnya kalau bergiliran, keluar durian dulu, habis durian baru manggis, habis manggis baru rambutan, habis rambutan baru cempedak, habis cempedak baru mangga misalnya. Jadi kita sepanjang tahun menikmati jenis-jenis buah-buahan. Suatu perkara
yang perlu kita pahami dan perlu kita syukuri, di mana Allah Jalla Jalaluh membanyakkan, menyuburkan jenis-jenis tanaman, jenis-jenis buah sesuai dengan keperluan negeri, negara, kawasan, lokasi itu sendiri. Ini kawasan panas, seseorang boleh terkesan dengan panas yang ekstrim. Di suatu kawasan yang tinggal di situ boleh kena kejangkitan penyakit ini. Berada di suatu kawasan tempat tadi itu sejuk, tapi di sana ada jenis-jenis penyakit kuman yang boleh menimpa orang yang tinggal di sana. Maka untuk Allah mengantisipasikan kita tidak terjangkit dengan penyakit yang ada di tempat tinggal kita itu, agar kesehatan kita tidak terganggu, juga tidak terganggu pada masa kita di kampung berkenaan, Allah akan tumbuhkan tanamannya, sayur menyayurnya, ulam-ulamannya, jenis buah-buahannya yang mampu untuk menjaga kesehatan, keapiatan, mengantisipasi kita daripada penyakit. Ini memang sangat-sangat ketara sekali. Di Mesir, kalau musim sejuk, sebab sana ada musim, kita di sini musim sama. Musim tengkujuh tak tengkujuh pun juga hujan lebat. Musim banjir tak banjir pun juga banjir. Nah, itu tak ada musim. Di sebagian negara, misalnya kita pada masa di Timur Tengah, ada musim panas, panas. Ada musim sejuk, sejuk. Ada musim semi, musim bunga, bunga. Ada musim runtuk, musim luluh, luruh. 4 musim dalam perputaran 1 tahun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa yang berlaku? Kalau pada waktu musim panas, yang keluar daripada tanaman jenis-jenis tembikai. Tembikai susu disebut dengan herpes bahasa Arab Saudi, disebut dengan syamam kalau dengan bahasa Mesir. Syamamnya tembikai susu, tapi bukan tembikai susu yang besar tuh. Ada yang sedikit lebih besar daripada genggam. Wangi, harum, manis. Macam seperti mangga harum manis. Harum, wangi, nyaman. Itu ada yang namanya syamam. Di Mesir saja. Keluar jenis syamam yang seperti itu. Keluar lagi yang namanya tembikai. Keluar lagi dah buah-buahan apa. Yang itu kalau kita konsumsi, kalau kita makan, memang akan mengantisipasi tubuh kita akan memberikan kekebalan tubuh daripada penyakit semasa. Kita ada isu semasa, penyakit semasa. Makanya kita tidak heran kadang-kadang jenis obat-obatan sesuai untuk orang di sana belum tentu sesuai untuk kita di sini. Sebab kita punya cuaca, punya udara, punya keadaan, sirkulasinya itu tidak sama dengan di tempat-tempat yang lain. Begitu masuk ke musim sejuk, macam-macam jenis buah limau. Limau Yusuf Effendi, limau Abu Surah, limau As-Sukari. Itu nama-nama. Tak ada limau As-Sukari itu di negara kita. Nama limau itu adalah limau, kita sebut limau madu. Sana sebut limau gula. Limau madu memang manis. Dan walaupun kulit hijau, jangan terpedaya dan juga jangan sampai dengan kita tertipu dengan kulit baik yang bagus isinya atau juga sebaliknya. Kadang-kadang kita tengok kulitnya tak meyakinkan tapi rasa sedap. Kadang-kadang tengok kulit meyakinkan tapi rasa pahit. Kembali. Jadi Abu Surah itu limau sebesar genggam yang di belakangnya ada pusat. Itu manis. Itu limau Mesir, limau Amerika. Ada yang namanya As-Sukari. Sukari kecil saja. Macam seperti limau kita di sini. Limau-limau yang kita sebut dengan limau madu, limau apa, dan lain sebagainya. Kecil limaunya, tapi memang rasanya macam gula. Belah saja, tak ada rasa masam sedikit pun. Manis-manis sungguh. Itu namanya As-Sukari. Tidak ada di negara kita, ada di Mesir. Di negara pun juga tidak semuanya. Yusuf Effendi itu limau yang koyakan. Koyak, buka, ada itu dengan belahan-belahan. Itu semuanya keluar pada musim sejuk. Maksudnya kalau kita konsumsi buah-buahan pada musim sejuk, akan mengantisipasi tubuh kita, kekebalan kepada tubuh kita daripada gangguan penyakit semasa. Itu anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila
dengan kamu memberikan suatu pinjaman kepada seseorang, terus dia ajak kita naik kereta dia, terus dia ajak kita makan ke rumahnya, terus dia berikan kita hadiah 1 karung dari dusunnya, rambutan atau juga dengan cempadanya, jangan diterima. Itu sama dengan faidah, sama dengan riba. Tiap pinjaman yang berbunga, tiap pinjaman yang ada pemberian, itu adalah riba. Tiap pinjaman yang membawa kepada keuntungan itu berarti riba. Kullu qardin jara naf'an fahuwa riba. Kecuali hadiah tadi itu daripada orang yang memang biasa memberikan hadiah tadi. Sejak dari dulu-dulu lagi, sebelum dia ada pinjaman dengan kita pun, dia selalu bawa bagi kita rambutan, durian, cempada. Memang orangnya pemurah. Sebelum ada terjadi apa-apanya, sebelum mendapat pinjaman daripada kita, sebelum kita menjadi qadhi, sebelum kita menjadi esko, dia selalu saja pada musim-musim buah, bawa buah ke rumah kita. Itu tanpa kita terima. Tapi yang memberi pemberian kepada kita sebab karena kita bagi dia pinjaman, itu hukumnya riba. Sewajibnya jangan diterima. Kenapa? Sebab kalau seandainya kita tak bagi dia pinjaman, dia tidak akan hadiahkan makanan itu kepada kita. Dia kenapa pilih kita untuk dia hadiahi? Karena kita ada jasa pinjaman kepada dia. Itu dalam bahasa hadis bahwa riba. Hadza billahi taufik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insyaallah kita berjumpa kembali nanti di sebelah malam. Hari ini hari Jumat kita santai, bukan santai maksudnya tak ada pengajian lah, tapi kita ganti dengan salawat, dengan zikir, salawat sebanyak-banyaknya. Sampai berapa kita bersalawat, banyak mana kita harus berzikir sampai kita menjadi orang yang mazkur, menjadi orang-orang yang dicintai oleh Allah, dan juga menjadi orang-orang yang diberikan karunia untuk bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, nanti malam kita pengajian dengan kitab Allah yang lama kita tak baca. Kita akan baca kitab fikih. Pukul 9.30 kita akan baca kitab Umdatus Salik, insyaallah kitabun nafaqat. Tengah hari pukul 12 ada pengajian. Petang lepas apa juga kita tidak ada pengajian. Hari ini khususkan untuk ibadah, untuk kita berzikir dan bersalawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada billahi taufik. Jangan lupa salat duha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.